Nqa kiag lauj kaub los los muab cia tsij kiag hau xwb os. Tab muaj kom nyias. Me nyuam npua ib yam li hais tias me nyuam npua nyiav no tas mas sab dua. Lawv mam nrhiav dab tsi tuaj mos, lawv txhiab ntxaij hlau na, muab pua kiag rau, pua kiag pab mas. Yog siav mas sab nraud kub hnyiab. Suam ib me me me.